Таштып аймаанда пірге табығ кӱнінде списокка 11385 табығҷы кирілген. Ӱннерін азынада 166 кізі пир салған. Позырахта Таштып аймаанда район пазы табылған. Пу орынға прай сигіс кандидат адалған. Прайзы олар мынаң сыххан кізілер. Ағаа хоза аймахтың депутаттар чӧбінзер ікі кандидат полған. Чыланнығ аалдағы 340-ҷы табығ участогынзар кізілер иртеннеңӧк кил парыбыс турғаннар. Мында 88 табығҷы списокка кирілген. Ол санда 18 час толдырыбысхан ікі кізі. Обед тузына читіре 44 кізі ӱнін пир салған. Кічіг Чыланнығ аал, табығлар пістің оңды парча. Хайди, кізілер пістің табығларға мағат чӧрчелер. Пӱӱн хайди-да тың нимес, а пістің ниме, кӧбізі кізі чииттері прай городтарзар парғлабысханнар. А мының алнында оларны хайди открепительныйлар пирҷең полғабыс. Ам андағ ниме чоғыл. Аннаңар ӱгренчең палалар ырахта ӱгренгілепчелер, кил полбинчалар. Табығ участоктары закон хоостыра 8 час иртеннең 8 час иирге теере тоғынғаннар. Сағам аалларда маң чох тус парча. Аннаңар чон пеер тың на маңзырабинчатхан чіли пілдірген. Андағох оңдай полған Пыдырах аалдағы 339-ҷы табығ участогында. Пу аалда табығларда прай 352 кізі аралазарға кирек полған. Че 150 ле табығҷы килген. Оларның ікізі азынада ӱн пирібіскен. Чуртағҷылар пу табығларға наа ізеніснең килгеннер. Мин сағынчам, пу табығлар время всё равно сығара, минің кӧңніме ниме кірбинче. Пу пістің аалда одың кирегінең. Одың пістің тайғаларыбысты ниме хырпарынға тӧӧйлер. Удаа машиналар чӧрістіпчелер мында, улицаларда. Табығлар салтары хоостыра Таштып аймааның пазына сигіс кандидаттың аразынаң Алексей Дьяченко сых парыбысхан. Ол 1831 ӱн чыып алған. Ікінҷі орында Вера Сазанакова. Аның ӱчӱн 1355 кізі ӱн пирген. Ӱзінҷі орында Николай Чебодаев, ағаа 810 ӱн. Иң халғанҷызы 97 ӱн чыып алған.